Aphrangsi APHLC hai-etlo mate laso ining karong lapente ining kachingsam laso akardom kadokave aphanta kardom nangpajir-iklo de ho. Kechengsi neli nanglitum aphan nangkethanji alam abangke lapu henlo, nanglitum sitame mate Karbi Anglong arat do-an sitame Karbi Anglong akesung ke madu sitame chini hirlo. Kopi apot ma pulote non dobom council kechari atum kechokche ajoine. Laso apotsi ilitum Karbi Anglong arat atum ke kesung phonang aretlo. Lasi non adihu Karbi Anglong Autonomous Council election kilik ahut ke ilitum APHLC asong aphansi vote jok ra pahai vek nangpo. Lalo pulote ilitum Karbi Anglong arat atum kesung pen jok vekpo. Tangte ke hai, nangli guarantee pi-un ma APHLC asong jongsi haidetlo pulote Karbi Anglong arat kesung pen jok vekpo, labangso alamthe nangli guarantee pi-un ma sir? Guarantee chot kalilo, alo le chetokdet nang pusitame neli kekroilo. Non adihu Karbi Anglong Autonomous Council kilik along APHLC asong jongsi haidetlo pulote Karbi Anglong arat akesung ke jok vekpo, lake neli si kipulo. Alo le chetokdet nang pusitame neli kekroi veklo. Lasi nanglitum along kedo ador keso nai avote panahok hepin ra APHLC asong aphan jok vek non, pahai vek nang. Lalo pulote ilitum Karbi Anglong arlo ajat ason sitame, mesen mesen avarsai sitame, mate kedam kevang pusitame, mate me arihing pusitame, mate development abangke ilitum Karbi Anglong arlo dopiklo, iksi un-elo. Lasi APHLC asong aphan pahai veklo nang. Lapente adunthu nanglitum aphan nangkethanji alam abangke lapu henlo, election ahut ke anuttin asong atum sitame vangji, mane ke tangka sitame nangpiji, mane atum ke kether kehap sitame doji. Lasi nanglitum lahai alam ning chibibe pin ra nanglitum along kedo ador keso nai avote nanglitum APHLC asong aphan le jok vek non. Ahoklo don marli atum, non ason son apor ahut ke ilitum Karbi Anglong arat ke kesung thektiklo. Lasi laso kesung pen jongsi chepajokji pulote ilitum APHLC asong aphan vote jok ra pahai vek nangpo. Lasi don marli atum, nanglitum matha-ik nangne, APHLC asong jongsi haidetlo pulote Karbi Anglong arat aphan ingthu lapji mate Karbi Anglong arat aphan pavirkokji, lapuson le APHLC asong atum kematha kali. Athema ilitum kachinghon nai Mister J.I. Kathar lapente Mister Angtong Ingti Kathar lapente ari sangho do-an atum sitame alanglitum kachesong lake khei aphan lapente Karbi Anglong arat kesung pen jok nangji, laso kemathasi alanglitum kachesong. Tangte ke hai nanglitum aphan eson nangkajuji alam do, jongsi pining Karbi Anglong Autonomous Council election kilik along jongsi APHLC asong atum jongsi haidetlo pulote CEM arpu ke komatsi kecholongpo? Oh, good question, good question. Labangso alamthe nangkarju abangke ning ro parpiklo. Athe non adihu Karbi Anglong Autonomous Council election jongsi haidetlo pulote APHLC asong atum angbong ke J.I. Kathar henlo CEM arpu kechoji. Athe alangli henlo APHLC a-leader mate APHLC asong japolo. Alangli henlo keja abanglo, lasi alangli henlo CEM arpu ta kecholongji ke. Tangte ke hai non adihu Karbi Anglong Autonomous Council election kilik along jongsi APHLC asong atum jongsi haidetlo pulote ake hai J.I. Kathar si CEM arpu cholongpo. Tangte next election mate MP election ahut abangke komatsi MP anghoi kethurdunji ma, labangso alam nangli pachini-ikji ma? Nangli labangso alamthe nangkarju abang ta me-iksenlo, bonsitame lake apor alamlo, apor si chelangdetpo. Mo MP election ahut abangke komatsi kethurdunji ma, labangke apor si chelangdetpo, malote APHLC asong atum angbong si chingvai-ikpo. Lasi rat atum, nanglitum Karbi Anglong arat akesung ke madu sitame chini hurlo. Non apor ahut ke Karbi Anglong arat atum ke kesung thektiklo. Lasi kesung pen jongsi chepajok vekji pulote ilitum APHLC asong aphan ke kepahaiji ke kenangsotlo. Lasi nanglitum epak do. Laso avote ke ador sopik. Lasi nanglitum la ador keso avote ke panahok hepin ra APHLC asong aphan le jok veklo nang. Lasi don marli atum, nanglitum aphan neli eson sonni lamthe nangkarjuji do. Lasi nanglitum aphan angton pen nang-arju-ikpo de ho. Tangte ke hai nangli pu-ik tha, nangli non adihu Karbi Anglong Autonomous Council election kilik ahut komat asong aphansi vote jok-ikpo? Non adihu Karbi Anglong Autonomous Council election kilik ahut ke neli ke APHLC asong aphansi vote jok-ik vekpo lapente vote ta jok vekpo lapente APHLC asong aphansi pahai vekpo. Me-ik sen alam lo nangli kaningje ta tangte kehai nangliphan nang-ajuthu-iklang, nangli kopi athesi APHLC asong aphan nangning kachingsam aret lo lapente kopi athesi nangli APHLC asong aphan pahai vek nangji pu nangli ning kematha lo, labangso aputhak nangli than pachini plir thate. Ahok lo sar atum, nanglitum pen kipu ta non ason apor ahut ke Karbi Anglong arat ke kesung thektik lo. Lasi laso kesung pen jongsi chepajokji pulote ilitum APHLC asong aphan vote jok vek nangpo, pahai vek nangpo. Athe alanglitum kachesong lake Karbi Anglong arat kesung pen jok vek nangji lapente Karbi akhei joike joithang do nangji. Labangso kemathasi APHLC asong atum kachesong, labang ke kachesong pame. Choro parpik anlo kehai nangliphan. Tangte ne nangliphan adunthu nang-ajuthu-iklang, non adihu Karbi Anglong Autonomous Council election kilik ahut ke nangli komat asong aphansi vote jok-ikpo? APHLC asong aphansi vote jok-ik vekpo, lapente APHLC asong aphansi pahai-ik vekpo. Athe neli ke APHLC asong aphan ke ning chingsampik, lapente APHLC asong ke hai vek nangji. Mesen alam lo ne nangli kaningje ta tangte nangliphan adunthu nang-arjuthu-iklang, APHLC asong kopi apotsi amehang pathek nangkok ma, APHLC asong kopi athesi kachesong nangkok ma, nangli labangso aputhak than pachini-ikji ma? Neli ke lapu-an alam abang ke chinidam-ik-e bonsitame neli kachini an alam abang ke nanglitum aphan than nangpachinidun-ikpo. Karbi Anglong arat arat sungpik anlo, lapente Karbi Anglong arat aphan kona aso atum, vo-ik aso atum chenepik anlo. Laso kelangdun un-esi APHLC asong amehang pathek nangkoklo. APHLC asong atum kematha ke Karbi Anglong ke hemprek longvek nangji, lapente Karbi Anglong arat atum joike joithang avarsai do nangji. Laso kemathasi APHLC asong atum ke chesong nangkoklo. Athema kedamtang do-an aparty sitame Karbi Anglong hemprek kevanji aphan ke mathathe, alanglitum tangka aphansi mathachot. Laso kelangdun un-esi APHLC asong atum ke chesong nangkoklo. Choro parpik anlo ne nangliphan ta, lasi non adihu Karbi Anglong Autonomous Council election kilik ahut abang ke APHLC asong atumsi haivekpo, labang ke ilitum chehokbom melo non penta. To, ko Buklui, labahani aphan ke nangle arjunon ko. Tangte akehai nangliphan puthot nang-arjuthu-iklang, non adihu Karbi Anglong Autonomous Council election kilik ahut ke nangli komat asong aphansi vote jok-ikpo lapente komat asong aphansi pahai-ikvekpo? Non adihu Karbi Anglong Autonomous Council election kilik ahut abang ke neli sitame APHLC asong aphansi vote jok-ikvekpo lapente APHLC asongsi haivek nangpo. Tangte akehai nangli kopi kamatha kedosi APHLC asong aphan vote kejok-ikpo? Neli ke APHLC asong amehang theklo pu pen APHLC asong along loksi kachelangdun lapente APHLC asong kepangtangji aphan sitame neli sita chesongdunpiklo. Lasi neli ke APHLC asong aphansi vote jokvekpo. Asong kaprek aphan ke neli ke vote amatsi pi-ik-elo. APHLC asongsi council along sitame puthot charithu nangpo. Ning ingsam-ikjin alam lo akehai nangli keningje ta, lasi nangliphan lamthe si nangkarjuji do. Akehai Mister Angtong Ingti Kathar, alangli aputhak nangli lamthe isi hini than pachini-ikji ma? Akehai Mister Angtong Ingti Kathar mate APHLC alamjai sarpo, alangli ke khei aphan kachesong pame lapente alangli henlo non ason ove kimi anokbelo. Lasi alangli ke Karbi Anglong arat aphan chinghonpik lapente Karbi Anglong arat kesung pen jok nangji, laso kamathasi alangli dode sangse kachesong lapente alangli ke non ason son ove kimi ahut ke alangli henlo nokbe. Lasi ilitum APHLC asong aphan vote jok-ikvek nangpo, pahai-ikvek nangpo lapente Hamren constituency pen sitame ilitum APHLC asong aphan mate Mister Angtong Ingti Kathar aphan vote jok-iksi pahai-ikvek nangpo. Tangte akehai nangliphan puthot nang-arjuthu-iklang, APHLC asong japo mate J.I. Kathar alangli aputhak nangli lamthe isi hini than-ikji ma? Akehai Mister J.I. Kathar mate APHLC asong japo, alangli Karbi Anglong arlo kachesong ke ser anghoi kangniji aphan le kachesong kali. Alangli Karbi Anglong arat mesenji aphansi kachesong lapente Karbi Anglong state kepalongji, laso aphansi alangli kachesong lapente Karbi Anglong arat kesung pen jokvek nangji, labangso aputhaksi alangli kachesong lapente Karbi Anglong arat atok ano kedo-an sitame joike joithang mesen avarsai kepalong lapji aphansi alangli kachesong. Lasi non apor ahut ke akehai Mister J.I. Kathar ason son kachesong amonit ke long athai masi avelo. Lasi ilitum non adihu Karbi Anglong Autonomous Council election kilik ahut ke Singhason constituency pen sitame Mister J.I. Kathar aphan ilitum vote jok-iksi pahai-ikvek nangpo. Tangte akehai nangli ke inut APHLC supporter mate APHLC kachesong kepangtangnei abang lo, lasi nangli rat aphan kopisi pu-ikji? Neli rat aphan kachiningri kangtung abangke lapu henlo, non adihu Karbi Anglong Autonomous Council election kilik ahut abangke alongtin constituency pen sitame nanglitum APHLC asong aphan le vote jok-ikvek non, APHLC asong le pahai-ikvek nang. Lalo pulote ilitum Karbi Anglong arat kesung pen jok-ikvekpo. Lapente vo-ik aso kona aso atum nangkachenek sitame ilitum along jumbompo, avebompo. Lasi ilitum APHLC asong aphan le vote jok-ikvek nang, pahai-ikvek lonang. Tangte kehai nangliphan choro parpik anlo, ning ingsampiklo nangliphan lapuson alamthe nangkarju pen nelitum lamthe kelong apot. Kardom ni nangliphan puthot nangkarjuthuji alamthe abangke lapu henlo, nangli non adihu Karbi Anglong Autonomous Council election kilik ahut ke komat asong aphansi vote jok-ikvekpo. Me-ik sen alamlo ni nangli kaningje ta, tangte nangli kopi kemathasi APHLC asong aphan vote jokvek nangpo mate pahaivek nangpo pu nangli kematha-iklo. Choro parpik anlo ni nangliphan sitame. Lasi pini ladak kachetong do-an arat sitame pini amei abangke la-an pen le ingtonpon ingkok nang, kardom kadokave aphanta de ho. Kardom Karbi Anglong arat do-an aphanta, pini avideo abangke la-an pensi ingtonpon ingkokpo. Lasi nanglitum Karbi cartoon video kelang longverji aphan la neli YouTube channel abang subscribe-ikvek tha de ho. Lapente comment along than pachini-ik tha nanglitum.